Éveil du moi universel, retrouver le bonheur originel, la puissance des éléments, de ma corporescence, la plénitude du cinquième élément, de ma quintessence, alignement planétaire, nouvelle, lune, nœud, nord, en poisson, éclipse, lunaire, mise en lumière des mémoires, cachées, personnelles, transpersonnelles et karmiques, de sacrifice, de culpabilité, mise en lumière du syndrome, du sauveur, de la victime et du bourreau, le triangle infernal, des rancœurs et des colères, des trahisons, des colères nourries en lien avec ces mémoires de sacrifice, de trahison, d'humiliation, d'injustice, d'abandon, de soi, mise en lumière des injustices, de la peur, d'être jugé, des sacrifices non consentis, non conscientisés, des négligences. Qu'ai-je négligé dans ma vie? Au profit de quoi, de qui? Quel rôle? Quelle peur? Quel paradigme? Comment me suis-je trahi, abandonné, humilié? Comment ai-je nourri mon bourreau intérieur, mon autosaboteur, ma victime et mon sauveur intérieur, mon désir d'être sauvé? À quoi, à qui ai-je donné mon pouvoir, ma capacité d'être en joie, ma foi, mon courage, ma force de vie, ma folie, mon amour? À qui l'ai-je donné? Qui était en incapacité de le recevoir? Par qui, par quoi cet amour a-t-il été récupéré, utilisé, transformé? En quel objet de désir? Pour qui? Pourquoi? Qu'est devenu cet amour que j'ai été incapable de me donner? À qui, à quoi ai-je donné son pouvoir immense? La foi n'est pas une certitude sur laquelle s'asseoir. La foi est une intime conviction, l'art de réceptionner ce qui m'est donné de voir en toute lucidité, en toute humilité, en toute loyauté envers la vie qui ne demande qu'à être vécue pour ce qu'elle est, véhiculée à travers mon corps temple sacré. Comment ai-je pu autant négliger ce corps qui est mien, dont ma quintessence a besoin, plus que jamais,
en bonne santé, un esprit sain, dans un corps sain, non pas corseté, étriqué, dans des vêtements de misère et de rancœur cachée. La vie ne manque à celui qui n'est pas prêt à accueillir la vérité, trinité, horizontalité et verticalité, vertu et qualité, sacrée ou profanée, sainteté disgraciée, sainteté disgraciée, corps corseté, étriqué, la nourriture originelle, asséchée dans le puits sans fond des attentes, des souffrances, pieds et poings liés, enchaînés. Les peurs au pouvoir, la peur de manquer, nourrissent celui qui croit avoir gagné. Le chasseur, chassant, sans son chien, est privé de loyauté, trahit l'essence même de ce qui l'anime, la noblesse d'un cœur désabusé par la peur de la mort, la peur de la mort, la peur de la vie, de l'amour, la peur de la vie mort-vie, la peur du vide, la peur de vaquer, de ne rien faire qui soit validé, la peur d'être enfermé pour un plaisir jugé profane, pas assez sage pour être proche de Dieu, la peur de la vacuité, la peur du vide, la peur de Dieu, la peur du jugement dernier. Un peu de folie l'emporte sur la sagesse et sur la gloire. Ecclésiaste 10, 1. Non, il n'est pas trop tard pour t'aimer tel que tu es. Une fleur fanée offre toute la beauté de ce qui a été, qui est et qui sera. L'éternité dans un vase, de la vase, de la boue et du fiel, naît le lotus d'or et de miel qui, dans le silence de sa corporescence et dans la solitude de sa quintessence, retrouve Dieu, la grâce éternelle. Elle serait plus pesante que le sable de la mer. Voilà pourquoi mes paroles vont jusqu'à la folie. Job 6, 3, 13.